Kisa seka telmura amsayo post officer Bwtharjakmani Bwtharjakmani mung ko Debnath Bwtharmung bai kringjak ko Debnath ni Bihik Purnima Debnath nokhoboi bini logio tongnai Bwtharnai jala Amit Goshno salburi ni bagai haino hai police Remando Rohorjakkha bai hangkor dorbano sangrang salo borno dorbano goti sawui salburi ni bagai taisa haino hai police Remando Rohorjakkha